Tini o chwng Jampui Hill RD Block ni Tiprasa rok press meet o ma phaimani ortho khe tma hinkhe, miyago media rok ni dingo chwng nuksokma dei, Khumulwng o TPF rok rally bram khaimo o, brani andolon khe tini o slogan rimo ma o chwng bari khe hamya wngha. Chwng abono TPF rokno bari khe condemn ma khaio. Tmani hinkhe brang samung tangmo bari khe chini Tiprasa ni bo panda o bul samung tangmani khe chwng ma tongo. Nini thwi, nini bahai, nini bongso jati, kungbara bai kungbara. Aboro brani slogan o bari khnathok ya. Aboro brani slogan o chwng hamyamo khe tma hinkhe, tini illegal migrant Bangladeshi go back hinma o brani slogan change khe phimi, Pradyot Kishore go back hinwi brang himo. Abo chwng bari khe bwkha saha. Mangmi hinkhe, mangmi bo chini bubagra ekjon habagra, 184 bongsini, bongsoni ekta chini msu thang tongkho chini bubagra. Bini ha, bini raijak se. Abono mani karono bono go back maimo ortho. Ekta proshno tor tongo boro. Mangmani karono bo ekta TPF ni dalal. Brangni illegal migrant ni dalal brang phaimse. Chwng thang mano nai maya de. Chwng Tiprasa rok, sara Tiprasa ni, sa tin Tipra bisingo. Tini chwng Tiprasa rok thangsa sei. Tabo 90% chwng thangha sei. Bono nai maya ye nang tini divide and rule policy apply khen chum de. Bono nang khoma ma sai nai. Mani karon bubagra no go back ni nang mai mi. Nwng tongnai khe nini line tongdi. Mami Tiprasa, Tiprasa no nosto khe ma khe tong phai phiye tong. Bono tini khe khoma sai nung tho. Abo bono dongkhok sonai pho. Bini tamo ha chwng siya. Khoma sai nung tho bung. Sara Tripura tao kharang to, Tiprasa rok. Nang TPF rok samung tangmo ma boni khe jati bai han khe samung tangmo. Jati bai han khe samung tangmo sacrifice khe di. Ha? No sacrifice de khe hal jatin khe? Ma sacrifice khe hala? Ne rang sa bai hala? Han khe sa no sacrifice khe hala? Kok tor tor saye. Nini tongmung chamung nini character skam nang gani. Ha bai jati no mai han khe maya nango, hiyongma nango, halama nango, jomsingma nango. Bubagra le khoma sai se phaio, su khe sorry phai phi tongo. Abono se nang dungkho sok phio. Bak sao tuk Tiprasa rok. Abo bai da khoma sai nung tho. Bung le tongnai tini krung liya. Keha no bo juda kheya. 19 ta dopha no mung thang khe nai tongo. Chini khao tongo. Kaham bai hamya no chwng pa sio. Army TPF rok thangha nong phaide khe phaide. Phaiya khe nang line no proof khe tongdi, nang chama proof khe tongdi. Chini Tripura o chwng Tiprasa rok sa rape khe ha. Justice de mai, maya. Tini krung riya. Msa am thwi ha, justice de mai, maya. Chini ha si lamo, tini krung mai, mai, maya. Thang ha ni nang man bo ye tini, chini bubagra le. Pot da ya ye, ha si khlai khok phai ye. Chini Greater Tipraland bo ye bula andolon khe ye. Tini tong bai se. 2026 delimitation phainai. Abo jumai no re timo phan sai bu tikrayo. Tini nang TPF rok bubagra ni mukti krai nimo, nang krai nai nang pho. Bwskango. Chini Chusai Isor tongo. Bakhan. Borok no Isor nai maya. Tor borok no Isor nai maya. Tini khudro bai maya momota borok no se Isor pho twi sanai. Ang bai 100% chini Tipra Motha bwskango tere ayuk nai. Ang bai nang tini khai khoma sai phai de, thangsa o phai khe phai de, phaiya khe phuru khe tong di. Chwng khe nosto ta khesti. 70 bosor chwng suffer wngha. CPM bai thungjak, BJP bai thungjak, Congress bai thungjak. Sleha. Tipra Motha bai tini Tiprasa rok educated rok bangha. Chwng bo bukaya. Thunga siya, football haiya chwng.